Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza kuri numbonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Numwanya tugiye kubagezako amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye biriko biravugwa mu gisata ca politike be nibiriko biravugwa ku bategetsi bagiye batandukanye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nimwe muri no misi ariko haraba igikorane kidasanzwe c'umugambwe CNDD-FDD n'igikorane catunganijwe kuva kuri uyu munsi wa kane igenekerezo ya 22/0 umwaka w'ibihumbi 2026 gushika ku igenekerezo ya 24/0 uyu mwaka no kuvuga ku munsi wa gatandatu w'indwe turimwo. Ni igikorane kandi kizosozegwa kuri uwo munsi gusa ku munsi w'Imana hakaba ikoraniro kaminuza ry'umugambwe CNDD-FDD rizofatirwamwo ingingo yo gukora amatora ku nzego nshasha z'uyu mugambwe bazotwara ikiringo c'imyaka 5 kuva mu mwaka w'ibihumbi 2026 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2031. Vyinshi biriko biravugwa ku nyinyurana ridasanzwe riri hagati y'indongozi muri uyu mugambwe, aho bamwe bavuga yuko buri ruhande ruriko ruraraba ko urundi rutoruca ugwaho kugira ngo babinjirane. Ibi tuvuze bishatse gusigura iki? Hari amakuru avuga ko hari bamwe mu bategetsi bakunzwe na President Evariste Ndayishimiye bashobora guhura n'ibibazo muri iyi minsi ibiri gusa. Ni minsi iri imbere y'amatora kugira ngo batere ubwo wa President Ndayishimiye bamwereke ko nabashize ko nabo bo bahangara. Sivyo gusa kandi President Ndayishimiye nawe ngo bimwe mu vy'abahinga mu vya politike bavuga nuko ingingo zo kongereza umutekano abo yashize mu mabanga no kuvuga abashikiranganje benshi, kandi tukabibutsa ko mu kugena abashikiranganje President Ndayishimiye atabanje kugisha inama abo mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ngo yabikoze uko avyiyumvamwo, mbere anabarahiza atatanze itangazo mu mugambwe. Ivyo rero no kuvuga ko ngo za mpande zibiri n'ubundi ziriko zirasekana muri no minsi. Ku kibazo c'umushikiranganje Dr. Arendi Kumana benshi bariko baragaruka ko muri iyi minsi bariko baravuga yuko nubundi nawe ashobora kuba muri bimwe mu bihamya ko President Ndayishimiye bashobora kumukora mu ijisho umwanya n'umwanya, gusa nawe ngo si umwana kuko ubwirinzi yoba yabukajije. Reka dutangurira ubundi kuri vyinshi bivugwa kuri ibi biriko biravugwa. Ubundi ngo benshi ntibarabutswe ko Petero Nkurunziza yagendesheje umugongo mu gukinjura mu mwaka w'ibihumbi 2020. Twabutse ko kandi ikibazo cy'urupfu rwa Petero Nkurunziza cyamara ikibazo kiri mu mitwe ya benshi mu CNDD-FDD bakomeye, aho atanumwe yoherahera ngo kubaza ico kibazo kuko ngo n'ubundi urupfu rwe rushobora kuba rwaragizwemwo uruhare n'abari mu mabanga mu nzego z'igihugu muri iki gihe. Petero Nkurunziza rero ngo yaratangaje abantu benshi akinjuye ku butegetsi, ngo yateguye amatora y'uzomusubirira abantu babona kwemera ko akinjuye, naho bikekwa ko cyane ko ayo matora yoba yaribwe agatorwa sa intsinzi gabwa Ndayishimiye ukuba yarabaye. Mbere benshi baratangaye Nkurunziza yerekanye gushaka gukinjura ku butegetsi mu gihe yarazwi nk'uwamazwe n'inyota yabwo. Abarundi n'abanyamahanga bafatiye kuri kahise kamuranze kuva kera cyane cyane mu mwaka w'ibihumbi 2015 bari biteze ko ashobora kwitoreza ikiringo ca kane mu mwaka w'ibihumbi 2020. Igihe rero yariko arafyatura ibwirizwa shingiro mu mwaka w'ibihumbi 2018 wenyene yaritangaje ko abantu batokwibwira ko ariko ararifyaturira kugira ngo agaruke mu mwaka w'ibihumbi 2020. Aha yavuze ko mu mwaka w'ibihumbi 2020 atazitoza kubera abantu bamuzi ko bimugora kugendera mu kuri ngo ni bake bahaye agaciro ivyo yavuze. Abarundi baratanga rero bumvishe ko Ndayishimiye ari wagiye kuba umukandida wa CNDD-FDD mu matora y'umwaka w'ibihumbi 2020, ariko kubisikanya ku butegetsi na Ndayishimiye yabikoranye uruyeri rwinshi. Nkurunziza yarabonye ko ikiringo ca gatatu naho yacidadiriye ko kwabaye gucumbagiza kuko ntiyigeze ashobora kunga Abarundi ngo abibagiza amabi yabakoreye muri ico kiringo. Sico gusa burya no ku kibazo c'imigenderanire n'amakungu yarabonye ko nyamwigendera ko atarimira impeshi. Nkurunziza yaranabonye ko kandi mu gihugu hagati abahutu n'abatutsi barengeye bibatandukanya ahubwo bamubona nk'umumenja. Yaranabonye ko no muri CNDD-FDD bagumya banga n'imbonera kure naho bari batekanye bari bihoreye ariko badatekaniwe. Amaze rero kubona ko yarambiye Abarundi uti rero murantunge ni gutyo yiteguye
amaze kubona ko yarambiye abarundi kandi ibibazo mu gihugu biriko birabandanse ngo yaciye ategura ingene azokinjura ku butegetsi. Uravye uko yateguye kubuva ko biraboneka ko yategura kugenda atagiye kuko asa n'uwashaka kugendesha umugongo atanaraba niyaja. Ni gutyo rero yiteguye kare afyatura irindi bwirizwa shingiro ryo kwigenekerezo y'indwi kwezi kwa ruheshi umwaka wa 2018 kugira ngo ace inzira nziza yo kuzogaruka ku butegetsi bitamugoye. Mu ngingo yaryo ya 97 riravuga ko umukuru w'igihugu yitorerwa n'abarundi bonyene ubwabo akamara muri iryo banga ikiringo c'imyaka indwi gishobora kwisubiriza. Ntawe ushobora kurongora igihugu mu biringo birenga bibiri bikurikirana. Muri iyi ngingo niho tubonera ikimenyetso simusiga ko naho yategura kugenda vyaguma bimwanka mu nda akisanga ariko aragenda ariko akibagira guhindukira agahitamo kugendesha umugongo. Ako kajambo kanyuma bikurikirana niko yategeye ko ako gace gasobanura ko birekuwe kurenza ibiringo bibiri ariko bigakugwa ku buryo icya gatatu kidashoka gikurikira icya kabiri ahubwo habanza gucamwo intwaro y'undi muntu. Ni gutyo rero mu mwaka w'ibihumbi 2020 yaciye abanza guterekaho umuntu. None aha ntimwumva ko yari karakinjura yamara akagenda agendesha umugongo. Hageze gutanga umukandida mu mwaka w'ibihumbi 2020 yahisemwo Pascal Nyabenda. Uyu ntiyamugomwe ubushinga ntahe ahubwo yamugomwe ubwoba yamubonyemwo ngo nico gituma yashaka kuhatereka umukuru w'igihugu atari umusoda kugira bize bimworohere kumukanga cane atayiruke. Iki ngo ni ikimenyetso kigira kabiri nk'imburi ko Nkurunziza ataho yari aroye kuko yari yagendesha umugongo. Kuco kuzana Nyabenda nk'umukandida abasirikare babimenye hakiri kare. Iyo mukandida baramwanka bikavuga ko Prime Niyongabo yari yazanye ahari ko arabera akanama ko guhitemwa umukandida abasirikare baba 3,000 kugira ngo Nkurunziza niyagagaza igisirikare gice gikoresha inguvu. Ngaha rero Nkurunziza yarahiye icoba asubiza inkota mu bwubati. Ni gutyo Nyabenda yaciye atahazira yoye igisirikare gihitamwo Ndayishimiye ariko ku gatima Nkurunziza yabona ko nubundi azobahinyanyura kuko yarazi ico yabitse mu ibwirizwa shingiro yafyatuye mu mwaka wa 2018 mu ngingo yaryo ya 97. Ngo arafite icizere rero ko gushika mu mwaka wa 2027 Uburaya na Amerika bazoba barasubiye kurunda amafaranga mu migambi ya leta kandi ico gihe abo tubazoba bari bagiye amabi yabakoreye. Ngo ari ikindi kimenyetso cya gatatu cerekana ko yaragiye ariko aroye kugera yemere gukinjura yabanje kumvikana n'ibihangange ko nahavuye ku butegetsi azoca abaguide supreme du patriotisme no kuvuga imboneza y'amaho mu gukunda no gukundisha igihugu. Aha rero yabasavye ko ari wazoguma afata ingingo zihambaye mu gihugu no mu mugambwe CNDD-FDD bongera bamu umunsi umwe mu mwaka ashikiriza ijambo abarundi mu kwezi kw'indwi. Naha birumvikana ko yariko aja yadashaka gahitamo kugendesha umugongo. Sivyo gusa kandi yanabasavye ko ari we yoguma abazwa ibibazo vy'ubutare yubakigwe ikirimba vira ni umuntu yari yiziziwe n'umwina w'ivyisi. Ngo naho yigiranywe ni nyinshi muri CNDD-FDD umukina arimwo barawubona bakinumira kubera kumutinya. Nankeka ko iyava ku butegetsi akagenda araba iyaja ntagendesha umugongo ubu abakiriho ababonye ko ari karagenda biguru ntege mu kugendesha umugongo bace bamuhindukiza amaso arabi yategerezwa kuraba ntiyasubiye no guhindukira. Muri CNDD-FDD ngo bihora bihoze. Ingaruka mbi rero z'ikiringo cya gatatu cya Petero Nkurunziza cyo mu mwaka wa 2015 ngo nizo zigesheje igihugu ahatemba. Igisata gitabagaye kurusha ibindi ni icy'ubutunzi kuko ivyankenerwa bimwe ni nk'umuzi wibuye nibibonetse biboneka bizimvye cyane. Ibiciro nibiyengeshanya kuduga uko bukeye nuko bwije bigatuma abarundi bihebura. Ibi bikaba biriko rero biduza umurindi urwaruka n'abatubuzi bwa leta baja guhiga amaramuko mu bindi bihugu. Nkuko benshi babivuga ngo kurano makuba y'ubutunzi igihugu kiriko gicamwo abarundi ubwabo ntibahuriza ku cyayateye. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD n'abari mu kwabwo begeka ayo makuba ku batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ubutegetsi bukavuga ko abatanguje imyerekano kugenekerezo ya 26 ndamukiza umwaka wa 2015 ari bo Nkwezia ya mahano. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi nabo bakabihenurira kuri CNDD-FDD bakayagiriza ko yabonyanze amategeko mu guhagarikira Nkurunziza kitoreza ikiringo kinyuranye n'amategeko.
Kuri izo mpari abarundi benshi bisanga badashobora kumenya uri mukuri hagati y'ubutegetsi n'abatavuga rumwe nabwo. Hari n'abana mu mwaka wa 2015 bari bafise imyaka 10 ubu barumanije imyaka 20 bakaba kiriya gihe bumva imbonera kure ziririmba ngo tuzobamesa, abandi bakabasubiza ngo politike zirarutana ntibamenye ivyo ari vyo. Ni vyiza rero kurwo runganwe rwari rufise imyaka 10 mu mwaka wa 2015 rusangizwa ivya makuru. Nkuko twagiye turababwira mu nkuru ziheruka kuri uno munsi tuja kuraba ahanini cy'amategeko avuga mu mwaka wa 2015 kugira ngo tumenye koko uwakwezi ibi vyago Burundi na bene bwo barimwo. Muti rero uyu ninde? Bamwe baravyegeka ku bategetsi, abandi nabo mu butegetsi bakavyegeka ku batavuga rumwe n'ubutegetsi. Nkuko ingingo ya 96 yo mwibwirizwa shingiro ryo mu mwaka ryo kugenekerezwa 18 ntwara n'umwaka wa 2005 yatomora ko umukuru w'igihugu atorwa n'abanyagihugu agatwara imyaka 5 kandi akanashobora kwiyongera ikindi kiringo kimwe gusa. Iyi ngingo ya 96 rero niyo yateye impari ku mpande zose. Petero Nkurunziza yavuga ko yatowe n'abanyagihugu mu mwaka wa 2010 gusa, gutya kemeza ko ikiringo yashaka kwiyongera mu mwaka wa 2015 kizoba kigira kabiri. Akavuga ko akimaze mu mwaka wa 2020 azoba hejeje ibiringo vye bibiri yemererwa n'amategeko. Ku ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi berekana ko iyo ngingo ya 96 itikwije yonyene ubwayo kuko ifisi yindi yunganira. Iyo ngingo iyunganira yari mu gitabo c'amasezerano ya Arusha kwigenekerezo ya 28 ukwezi k'umunani umwaka wa 2000. Ingingo ya 20 yavuga ko umukuru w'igihugu wa mbere w'inyuma y'ikiringo mfata kibanza torwa n'inama nshinga amateka na nkenguza amateka zikoranye kuri 2 abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakumvisha Nkurunziza ko kuba mu mwaka wa 2005 yatowe n'abaserukira abanyagihugu bidasigura ko ico kiringo caciye kiba imfa gusa. Kuri zino mpari rero ingingo y'amajana 32 yo mwibwirizwa shingiro yaruhirira neza ya ngingo ya 20 akarongo ka 10 duhejeje kuvuga. Eka ni ingingo y'indwi agace A yo mu masezerano ya Arusha yarabigaruka ko atakuvuguruzanya na gatoyi. Ikintu kimwe Rudende Nkurunziza yagomye asigura ko ari uko ikiringo cyo mu mwaka wa 2005 atari ikiringo cyo guharura nk'ikiringo kubera atatowe n'abanyagihugu. Abatavuga rumwe nawe bakamwumvisha ko kuba yatowe n'abaserukira Barundi agatakwa karahira indahiro y'umukuru w'igihugu mwinjiza amabanga kwigenekerezo ya 26 kwezi k'umunani umwaka wa 2005 ico giharugwa nk'ikiringo ca mbere. Mu biganiro i Arusha abahuza mu matati y'abarundi bahisemwe ko umukuru w'igihugu wa mbere w'inyuma y'ikiringo mfata kibanza yotogwa n'inama nshinga amateka na nkenguza amateka kugira ngo bakumire imishamirano yo hava ituruka mu myiyamamazo. Biturutse rero ku majambo akarishe yo hava koresha narirya abarundi bari buzuye ibisebe by'amacakubiri afatiye ku moko bari bavanye mu ntambara. Uravye ingingo zanditse mu masezerano ya Arusha hamwe n'ibwirizwa shingiro bitangura kugaragara ko Petero Nkurunziza yagagaje nibigira nkana abizi ko atari mukuri. Ikimenyetso kimwe cerekanye ko Nkurunziza bikoza bizi nuko imbere y'umwaka wa 2015 yagerageje guhindura ibwirizwa shingiro bikamuta ku amazi. Inama nshinga amateka yarirongowe n'umushinga nta Pio ntavyo hanyuma ngo nayo ngo yaratesheje agaciro murantungi. Inama nshinga amateka iriyobowe na Pio ntavyo hanyuma nayo yaratesheje agaciro. Ivyo vyari mu mugambi wa Petero Nkurunziza. Abonye rero inzira yo kwihagira ikiringo ca gatatu vyitwa ko biciye mu muci goranye ngo yaciye hitamwe gukoresha inzira y'igikenye. Hari undi mugwi w'abashingwamanza wahavuye witwarira Nkurunziza muri sentare ya Afrika y'ubuseruko EACJ. Iyo sentare yahavuye itangaza ko ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza cyari kinyuranye n'amasezerano y'amahoro hamwe n'ibwirizwa shingiro abarundi bumvikanye. Sentare yasomye urubanza igenekerezo ya 25 mu mwaka wa 2021. Abenshi rero baciye babazanya ikizokurikira mu gihe urubanza rwaciye uramutswe ubutegetsi atakiri Nkurunziza mbere akabara napfuye. Ariko kuri iki kibazo umuganga wa CNDD-FDD hamwe n'uwari umushikiranganje w'umutekano General Rengiyome Bunyoni ngo nibo bokwirengera ibihano vya sentare. Umuganga wa CNDD-FDD ufise uruhara rwo gutiza inguvu Nkurunziza kugira ngo ahonyanga amategeko. Nayo Bunyoni ngo niyo gikoresho ca Nkurunziza yarajejwe ibikorwa vyo kuzimanganya abiyamirije ikiringo ca gatatu bose. Ngo bikaboneka ko rero inyota y'ubutegetsi yasumbije inguvu kwihangana kwa Nkurunziza gushikaho yiyibagira ya nyota iramuborera asigara ari imukoresha uko ishaka.
kuva bakiva mu ishamba rero yamanye inyota yo kwikwegera ko ibintu vyose nkuko vyanse ko yigumya mu mwaka wa 2015. Hari inkuru tuzobageza ko ku gatendo kamwe yafobetse mu ibwirizwa shingiro yifyaturiye mu mwaka wa 2018 kugira ngo inyuma Ndayishimiye bizomworere kugaruka kurongora igihugu vyitwa ko biciye mu mategeko. Twihweje rero ikibwirizwa shingiro n'amasezerano yarusha vyavuga tukumviriza n'ivyo butegetsi bwa Nkurunziza n'abatavuga rumwe nabwo bashikiriza tunagendeye ku ndahiro zitegekanywa n'ibwirizwa shingiro zirahirwa n'umurundi yinje mu mabanga yo kurongora igihugu. Bikagaragara ko Nkurunziza yarahiye izo ndahiro inshuro zitatu ku maganekerezo ya 26 ukwezi k'umunani umwaka wa 2025, 26 ukwezi k'umunani umwaka wa 2010 na 20 ukwezi k'umunani umwaka wa 2015. Petero Nkurunziza yarongoye igihugu ibiringo bitatu kandi amategeko yamurekurira bibiri gusa. Kubw'ivyo Petero Nkurunziza ngo niwe yari mu mafuti, abatavuga rumwe n'ubutegetsi nibo bari mukuri nkuko na sentare ya Afrika y'ubuseruko EACG yavyemeje. Ngo vyarumvikana ko ikiringo Nkurunziza yatorewe n'abaserukira abanyagihugu mu mwaka wa 2025 caharugwa mu buryo bw'amategeko nk'ikiringo ca mbere. Kuba Nkurunziza rero yasigura ko ico kiringo atari ikiringo bwari ubukunzi bw'inda bwamukoresha. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD rero ngo nibwirengera ingaruka mbi z'ubutunzi igihugu kirimwo buce bunahagarika ibinyoma bibwirirwa burakwirakwizwa mu rwaruka rwiruhiye. Ngo ubutegetsi n'ubutunganya inzira ibereye kandi burayizi kugira ngo amahera y'agaciro asubire kuba rya nawe mu gihugu c'u Burundi, gutyo ibitora be n'ibindi birangurwa hanze y'igihugu bisubire kuboneka kandi bishike mu Burundi bitazimvye. Ngaho rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke s'abonner niba utarafyinda ko kugira ngo tushikanwa nadushikiriza sangizo n'amakuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje baramubambira bashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Ni Umuhuza TV rero Imana ibahezagire ibikorwa vyanyu vya misi yose muriko urakora.